Padre Domingos Mobere, Husu Timoruang Hotu, atu restaura Fali Unidade Nacional de Berrahu e Atinan Rihung Rua. Unidade Nacional ne hanesan plataforma ida ne be apresenta ba governo português Jorge Sampaio no informa ba Nações Unidas ho de dehan plataforma Unidade Nacional Timor Nian iha ona dune Nações Unidas delega kedas delegação ida mai Timor Leste ho di apoia Timor Leste atu halo referendo mai be tuir padre Domingos Mobere iha lorong telulu fulan Agosto tinang rihun rua Unidade Nacional ne rahun tama partidu balong dadaan no paktu ne be hari ona lao lato independensia Timor Nian lo krai kami hahu to ye 30 de agosto be halu ti pacto da unidade nacional han esan juramento de hututu aceita a tubele hakat ba restauração de independência hamutu conta yet José Nerte ma ve i a unidade nacional so que to 30 de agosto 2000 Debe amento remata ona remato taka ona congresso ho agradecimento missa de agradecimento Partido Valo da Antia. E Partido Valo da Antia, né, Duni, pacto, né, naxou que era só na 30 de agosto 2000, né. Deve ter hakat vali vai a forma Assembleia Constituinte, o de Halo Constituição, e que os mais vai a restauração da independência 20 de maio 2002, né, Rotu, la ho unidade nasional ona. Amu mau bere husu timoruan hotu atu restaura fali unidade nasional ho di hari fali stabilidade ihana saune. Ne dunia insight buka para tu bele hamuris fali restaura fali unidade nasional ne. Tamba bahira ma unidade nasional la iha itahare botu tutu la lao. Itahare di tiha governo ida sai ida tun la fo serviço va malu sobu malu heredit e te nação mas que co ano anida tina ronolo recen lima e te retantiona governo sia quedas tu rosne governo ida tina lima governo tina lima e te tina ronolo recen lima te retan governo lima dit Vai ver também tem um dar nacional na Laia, e te lá coi rona mal, e te lá coi fofua em bamal, e te lá coi colia bamalu, Então maka ita hare na sound ne hanesan hada malu helit e quando ita hada malu helit tende se makteros li povo makteros Líder nasional Kaira Lasana Gusmão vai hira se iha prisão Cipinang haru ka karta ida ba Timor Ansira nebe mak iha diaspora atu halo kongreso ida ho di konvoka atu hari unidade nasional no realiza hanesan konvensão no koordinador ba konvensão ne mak Padre Domingos Mobere no hahu konvensão ne iha península Leo Borges Tito Silva Ziemen